a beisa leitung piancil a a om khin pa in tu-in zong hong ompih a, a tawntungin hong ompih tawntung lai ding hi cih tu-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Hello, vekpi in Topa thupha. Biak Pasian in hih bang hun pha hong pia kik ahih manin ah Biak Pasian min phat masa hang. Tuni March kha ni 17, 2026. Tuni i nisim kha tazah ding a thulu in ah bang hiam cih leh Jesu Pasian naseppih pa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vekpi in ah simkhawm ni maw. Mika a lian 5 a neu 2. Ahi zongin nang Bethlehem Efratah aw, Judah bawng sungah a neu na hih hangin nang sung pan Israel ukpa khat kei a dingin a piang ding hi. Ama gui pen tangtawng pek pan ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Biak Pasian in mimal kim tanai ciat ding thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih Pasian naseppih pa cih thulu tawh tawmkhat i theihsa banah kha tha la khawm ding hi hang. In Pa Pasian in ah vantung leitungte a bawl lai pek panin ah hih Pa Pasian i naseppih ahi i thulu om mah bangin ah Topa Jesu tawh nasem khawm hi ahihnate eite in ah i phawk ding tu-in ah a thakin kiphawk thaksak nuam hi hang. Bang hiam cih leh hih Topa Jesu pen AD pan bekin hong piang hi lo in ah, AD ma pek leitung piancil ma, Abraham, Isaac te ma bek tham in ah Adam ma pekin a om khin ahi hi. John a lian 8 a neu 58 ah Abraham om ma-in ka om hi ci-in ah Topa Jesu amah mah in ah ama i om ahih taktakna amah mah in ah teci pai-in ah na genkhia hi. Bang hiam cih leh bangci bangin Topa Jesu in hih bangin ah Abraham om ma om khin hing ci thei hiam cih leh Abraham mahmah in zong Topa Jesu hong lak in ci-in ah Pasian kiangah a nget ciangin ah Topa Jesu Pa Pasian in ah Abraham tungah na lak in ah Abraham zong Topa Jesu i leitung mawhneite hong hotkhiatna ding thute Pasian in a lah ciangin ah na lungdam mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sung mah kitel takin ah hih Hebrew sungah na gen hi. In tua in ah Abraham om ma-in Topa Jesu om takpi ahihnate kimu thei a, bek tham in David in zong Topa Jesu i hong paina ding thute na genkhol bek tham in ah, mihing a hong paina dingte na genkhol in ah amah in leitung piancil ma pek a, leitung pian ma pek a om khin ahihnate bek tham in Paunak sungah zong Paunak a lian 8 neu 22 panin ah 30 i sim ciangin ah zong hih van le lei tuipite, gamlak mang tulakte a kibawl ma pekin om khin ta ahihnate Lai Siangtho sungah kitel takin ah na gen hi. In tua ahih manin ah hih na khempeuh bangmah a piang ma pek panin ah a om khin in Topa Jesu ahihnate i phawk ding a, Topa Jesu pen tangtawng Pasian in mihingte a bawl dingin ei tawh eima limsun in mihing bawl ni a cih mah bangin ei cih ciangin ah mi khat bek cihna hi lo in ah nih, a tawm pen nih pha ding a, ei in mi, plural Mangpau, Manglai in hih bang leh plural noun ahih manin ah hih ei cih in ah mi nih le thum pha ding, a tawm pen pha ding hi cih Manglai a yah ahih manin ah hih in Pasian pen Topa Jesu tawh omkhawm a, Pa Pasian le Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasiante in leitung bawl in ah bek tham in mihingte bawl hi cih hih Lai Siangthote tungtawn panin kitel thei hi. In tua ahih manin ah tuni-ah i kiphawk thaksak nop in ah hih na khempeuh bawlna, leitung vanpite, vantungte ahi zongin, tuipite ahi zongin, a sungah om kan hing nuntakna neite ahi zongin mihingte a kibawl in ah Topa Jesu om khin hi cih bek tham in ah leitung piancil in a om pa in tu-in zong om a, mailamah zong om tawntung ding hi, a tawntungin mang ding hi, a kumpi gam pen leitungah ni khat ni teitei ciangin hong kiphut kik ding hi cih zong i phawk ding tu-in ah a kizawn nuam hi hang. A beisa, tu le a tawntungin a om bek tham in eite hong ompih, hong makaih, hong tonpih Topa tuni-in ah i nuntakna sungah, i sungah, eite i nuntakna mahmah sungtangsak in ah nungtasak ngiat in ah ama i nuntak zia, ama i gamtat zia i sungah i nuntaksak dingin ah tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Amah in ah na khempeuh a bawl Pasian hi. Bek tham in a beisa, tu le a tawntungin om bek tham in ah a tawntungin eite tawh hong omkhawm ding hi. Leitung bei dongin note ka hong omkhawm ding hi ci-in ah Mate a lian 28 a neu 20te ah a cih mah bangin Topa in a kamciam bangin eite tungah na hong sem takpi ding a, eite hong omkhawm ding hi. Bek tham in Sawltak a lian 1 a neu 8 ah eite in ah Jerusalem pan panin ah Topa thu nungtate lungdamna thute hawmkhia ding cih, eite sawlna mawhpuak hong pia ahih manin tua mawhpuak zong eite in i sep ding a, tua hotkhiatna thute genkhia ding hi hang. Tua hotkhiatnate i genna panin ah Topa in ah eite hong ompih in a Kha Siangtho tawh hong ompih tawntung ding hi. A beisa leitung piancil a a om khin Pa in tu-in zong hong ompih a, a tawntungin hong ompih tawntung lai ding hi cih tu-in ah a kiphawk thak sak nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.